Nyukit beda. Beda. Hah? Apa? Iyo. Ngapa berebeb? Businyo. Oh, pantesan. Dio nak ganti busi. Aku narik yo tadi ngapo berebeb-berebeb. Iyo, busi dio. Jadi aku ganti giginyo cepet-cepet tadi. Iyo, heeh. Tapi dio kalu lah pucuk limo aman dio. Iyo, pucuk aman, eh. Iyo, pucuk. Tarikan bawah dio. Heeh. Dekat limit itu, eh. Iyo. Iyo. Muter, Pak. Teraso, eh? Yo. Cuma nyocok dio, dio du, du, du. Yo. Dio tu, itu businyo memang nak diganti. Busi, yo? Yo. Dio pas kito satu duo tu, cak limit, cak limit, yo. Laku sentai tadi. Yo, heeh, heeh. Deredet, deredet. Yo, tapi kalu dio lah pucuk terus, yo. Yo, pucuknyo baru terus. Yo. Helm aku kan nak lepas. Yo. Tidak, tadi. Cubo angkat ke dulu. Dak pacak, Kak. Dak pacak, eh? Merebet di awal. Heeh. Busi tu lah, tapi kato ini, kawan ngomong. Heeh. Busi dio ni ado berapo ikok, sudah tu nak di carbon cleaner kan? Iyo. Budak mano, Pak? Ini budak nak ngetes galo, aku nak ngetes motor budak ni. Ayo, di kamera dah. Nah, ngetes aku pakai motor gajah, pakai motor kau. Kamu pakai helm dak? Ado kamera? Ado kamera, itu dak kamera. Itu. Kaki kamu terbang pakai helm ini kan? Pakai motor gajah. Kamera, kameranya, Be. Ini hidup ya kamera? Oh, hidup. Nah. Nah, ngetes inilah kan? Iya, ngetes inilah. Bukan ngetes sampai balik. Ya. Hah?